Ond dwi'n artist o Fangor, a dwi'n mai drafod sy'n mae celf yn gallu helpu eich iechyd meddwl. Felly, pam mae celf yn dda i iechyd meddwl? Mae gweithgaredd greadigol yn ffordd wych o dawelu dy feddwl pan mae'n teimlo chydig bach yn brysur. Mae seicolegwyr yn galw hyn yn flow state, a mae'n disgrifio stad o feddwl pan ti di ymddiddori'n hollol yn y dasgod o flaen. Drwy ymarfer hyn digon ambal, mae'n gwella'n cof, yn sgiliau cyd-symud a'n canolbwyntio, yn ogystal â gwella'r chwiliau. Mae astudiaethau'n dangos bod rhan fwyaf na ni'n stopio neu lluniau pan da ni tua 9 i 10 oed. Dyma'r oed lle da ni'n deall os ni'n llunio yn realistig a'i ffeidio. Rhan mae plant bach yn ei lluniau ar hyn maen nhw'n ddychmygu neu'r hyn maen nhw'n adnabod, jyst am i fod yn un yn hapus. Mae llawer ohonom wedi rhoi ffeidio yn y to pan mae'n dod i fod yn greadigol. Felly, mae'n mynd yn ôl at y sgiliau yma fel oedolion yn gwella'n hyder trwy gyflawni wbath efallai bod ni wedi rhoi fyny ar chydig. Dwi'n dielo feddwl am gelf ychydig bach fel ymarfer corff. Falle bod pawb yn eisiau bod yn athlet, ond mae'n neud ychydig bach yn dda i chi. Mae therapyddion celf yn gweithio fe'i cleientiaid yn dadansoddi i gwaith celf yn ogystal â'i greio. Felly, ar ben manteision iechyd meddwl creu y gwaith, wedi ddatgelu yn ddefo wedyn, mae meddyliau a theimladau oedd efallai chydig bach yn anodd i'w trafod. Mae celf yn ffordd gwych o ddeall teimladau mawr a chymlaeth. Felly, sut i gychwyn ar y hobi creadigol newydd? Wel, mae cadw sketchbook yn le da i gychwyn i gadw siac ar eich doodles a chysyniadau newydd. Cymwch ysbrydoliaeth ar hyn o'ch cwmpas, peidiwch â gorfeddwl o, ymlaciwch chydig a mwynhau y broses o greu rhywbeth newydd. Ac os da chi'n cweit y barod i fynd ati i ddarlunio eto, mae nhw'n lwythio lyfrau lliwio ar gael eu oedolion ar gyfer outlet creadigol os ydych chi'n cweit yn barod i sgetsio dros eich hunan eto. Sef yna gwych ati, gobeithio bod y fideo yma wedi bod chydig bach o help i'ch annog i fynd ati i greu rhywbeth newydd fydwch chi fod yn falch ohono.